Spiritus Sanctus superveniat in vos, et virtus Altissimi custodiat vos a peccatis. Amen. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Domine, ausculta orationem meam. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Omnipotens sempiterne Deus, qui regenerare dignatus es hos famulos tuos ex aqua et Spiritu Sancto, quique dedisti eis remissionem omnium peccatorum, emitte in eos septiformem Spiritum tuum Sanctum Paraclitum de caelis. Amen. Spiritum sapientiae et intellectus. Amen. Spiritum consilii et fortitudines. Amen. Spiritum scientiae et pietatis. Amen. Adimple eos spiritu timoris tui, et consigna eos signum crucis Christi in vitam propitioris aeternam. Per eundem Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate eiusdem Spiritus Sancti Deus, propter omnia saecula saeculorum.